Oh, chicken, penge. Pengen chicken. Ayaw. Pengen chicken. Oh, tigilan mo. Tigilan mo. Ah, kain na, kain na. Kain na, dali ka. Pengen chicken, penge. Ping. Nakuya pa. Yan. Malit eh. Agad. Ganyan lang eh. Penge ako ah, ping ah. Penge. Kukot lang eh. Oh. Ay, ang laki na. Tawa pa. Sinubo ulit. Sabot. Ay na. O, dyan na, wag ka na. Ay, hindi na. Kain na. Ano ba yan? Ang laki-laki naman. Hindi na. Mami yan. Ayaw mo ah. Dito ka lang. Chotong mo pa inumin, may laman yung mga. Dito ka lang, dali, dito ka lang. Penge. Pengen chicken. Penge akong chicken, ping. Ayaw. Penge ako. Kukukot lang eh. Sagit lang eh. Uy, mabulunan ka. Penge ako. Penge si ate. Penge. Tsura, oh. May laman pa yung mukha mo. Oh, may laman pa yung mouth mo. Wala na, nilunok na. Kakaw eh. Kakaw ka. Penge, wala na. Penge. Penge, Ping. Ano yan? Akin na yan, Ping. Akin na yan. Ay, bobo. Akin na. Ay, bobo. Ako naman. Ay, no. Ay, hindi na kain na. Dirty. No. Dirty na. Yan na, mawal ka. Oh, doon na, kain. Gilid. Kain na. Bawal ang dirty. Sa, Ping, akin na yan, Ping. Onti lang eh. Onti lang. Akin na yan. Ay, wala na, dirty.